Lapen nelitum kachimang kachiphan pen kachiphan aklai Seropi Bey National College pen, alai National College pen, nangtalo kachini, kachini, chudeni. Karbi Fresher Meet lapen Karbi Fresher cum Social Meet program along alangli sarpo amang pen kachetongdun ilitum kachinghon nai Ramsing Timung sar kehai, lapen alangli kachetongdun tokbang Hoyasing Hanse kehai pen chenglok ongdung asong ahin pen kaprek kaprek KSA President Secretary kedo-an lapen ke dak Rukaso College Karbi Student Union President Secretary pen chenglok klembang atum lapen dak kaprek kaprek college along pen chetongdun Union Body President Secretary kedo-an lapen dak kaprek kaprek aluhin chetongdun kedo-an kehai kehai pi. Lapen ladak pini labangso a-program along kachetongdun lo charlibom, kaprek kaprek a-college along charlibom korte lapen neli mari atum. Neli apor nangpini aphan lamthe ne, ethe pini kethan aphan apor nangpi aphan aphrangsi neli mai program aphan choro parlo. Lapen pini labangso amei along kadokave aphan sita chetong rapet pen pini labangso program neli isivet pen kedun thek apot neli kadokave aphan neli pen ningkan sama kardom pajirlo. Lasi neli ke kethan pajirmi ta mo alam avelo, athe nelitum aphrang, athe nelitum aphrang, neli jongli aphrang pen sita penang an kethek kere a-leader atum, penang an akethek kere atum mesen mesen alam nanglitum aphan nangthanlo pajirmilo. Lapen nanglitum ta ning aklong pen ahok pen arjudunlo pusi neli ning thelo. Lasi neli sonni alam si neli than nang choklo, athe neli ta apor alam dopo. Lasi eson alam mai kachoro lapen nanglitum aphan hirjume. Lasi kachoro alam nang lahelo, aphrangsi neli pulang kangtung lagi neli experience, neli ta Diphu College along charli pensi isi experience longlo. So ta fresher a-program ke batai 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 program ke den longlo. Se non abang ke nelitum ahut pen nanglitum abang ning dingchek pusi neli nanglitum aphan nangchoro kangtung. Athe nanglitum aphan ning dingchek pusi neli abang ke neli charlibom ahut ta la nelitum jirpo jirpi kedo-an seta student kedo-an seta mentusi lahai alhi sarpo atum kevang pen lang than kijutji ma program ekdom latum lang than koi ke hong dama koi ta mulang jide ekan kilu hule bang thunan koi toma tha koi toma puti ongdung asit thali la puti. Seta non abang ke nanglitum aphan nangchoro abang ke aphrangsi neli nimari mali choro kangtung. Lapu nang ke asit ta ekdom akhali kopik seta nelitum korte atum aphan atum ke ekdom asit ta akhali dosi. Lapen aluhi kevang atum ta lam thele ke dam thele dam thele dam thele lo. Neli ke mentusi lam than neli mentusi apor neli ke damlo ko musi ta kamatha. So na tangsi neli kamatha ke na neli kamatha ta hai seta nanglitum pini ingthir pen ekdom mane ning ding pen nanglitum lam karju thepin pen 10 baji pen non an ke 4 baji thupi. Sela an nanglitum kangni ning chepaningding nanglitum aphan nangchoro re re. Lasi neli ke lam bidi sore kacharli ahin kaprek kaprek bidi sore nang POG pu apor en-elo. Athe aluhi sarpo mesen mesen ta lahai alam ke pen ta thandunlo. Neli nangthan dulu pote nanglitum ke arju ta un-elo bo neli matha pen ke. Ai college along ka, ha professor teacher nangkethan, nangtong kai ta kachepare. Hem kai pue pai pu kai ta nangkachepare. Dak abang ke neli ta ka-enjoy selfie chui thai si social media along chi-upload si, boyfriend, girlfriend ma chipathai nangji. Lahai apor pen neli pahai lo dulu elo nanglitum aphan. Athe nanglitum ta lahai ta kapachethang nang menangsot. Neli mena mata mu pen Facebook along chi-post lo dak aso program along chetongdun. Ahok pen alam nge neli, ne boyfriend, ne girlfriend pu alam ke kali he, ne girlfriend mane chipi pu alam kali. Seta labangso program kapachethang aphan. Di, nanglitum student lo mana sose ajume pidunlo, ihin pen ta pachethang aphan. Lasi nanglitum ta labangso abang ke, laso kapachethang abang chi-post chot me hede. Lasi neli nangchoningri lalo. Ta aluhi sarpo mesen mesen nangtum apor, an apor kave mo, ta nanglitum abang si, nanglitum apor chipisi, mesen mesen alam nangthan di. Lahai alam an nangtum ning aklong pen arjulo. Langchot neli pini abang ke. Kechan yang nanglitum ta pini 18 plus aisi lo arta ta. Athe pini ekdom first semester pote 18 ke plus le ko. Di, lapen college kedun lo pote anuttin ta kethek ke kapuji do pusi college kedun lo kethek lo po. Nanglitum si kethek lo. Nanglitum le matha pon pame noi. Karbi akhei aphan, Karbi alongri aphan, kepaklarji aphan, Karbi amoi akhei armo amoi armo ke student dulu nanglitum kadokave chini. Nanglitum along arpu thepi. Labangsi laso keklem along nanglitum thekji unji pusi nanglitum ke ni the ni. Bidi sore kaprek nangpidun ni the. Seta pini asonson labangso Volongkom Aji along United Karbi Club along playing a-seat thali avepin pen. Non mai kaselet lo pol asap isi isi thali dolo. Nelitum aluhi atum nathu lang kala atum ya akhali pilo ke nanglitum karju koson na. Lasi asap asap lake dolo. Seta la-an nanglitum ning isi pen arjap phit pen. Specially Karbi student, kaprek kaprek a-college, di Hoklong Bey College, Rukasen College, lapen ke Rangsina College, pen Tenglong Junior College, kaprek kaprek college dolo. Kaprek kaprek a-college pen kevang Karbi a-student atum isi unity, di kachingrum, labangso kachingrum angthek pini kechepaklang ke, labangso amei along ne asonson nanglitum athengno arjap pen lam kethan long ke neli kopai kethan thekthek pusi neli ningje tu. Nanglitum labangso avarsai nangpi pon, nanglitum aphan choro, kurban pajiro, nanglitum labangso unity, Volongkom Aji along asonson si laso program kepado ke neli pen nanglitum aphan choro pilo, pini Rukasen College Karbi Student Union President Secretary pen chenglok, ladak kaprek kaprek arpu kedo songja teman, lapen ke kaprek kaprek student along, kaprek kaprek angdeng kacharli bom student teman an labangso kachingrum ahong klam avarsai ke kipithek apot nanglitum aphan ta choro parlo pusi neli aphrangsi ningje dam atum. Lapen ke nanglitum aphan neli patin dam lo, apor en lo, mo pen 10 minute, 5 minute, 3 minute, sa minute hisap se lo neli kichu. Eka thek ko paju kaprang ko. Sa kachoro ke jolo, sa labang ke nanglitum aphan non hirjume nangpidun ko, hirjume ke lahelo, non la fresher student atum aphan. Lapen ke non kaprek kaprek angdeng charli bom, kaprek kaprek a-college pen nangchetongdun student kedo-an atum aphan sitame. Mo pen kaprek kaprek alanglitum aim in life alam chethanlo, lahai hui alam. Sa alangtum akemang, nanglitum charli bom, kaprek kaprek angdeng. Kaike ta nanglitum mesen a-result kelongji aphan, lapen Karbi akhei aphan keklem thek isi nong me, mesen anong nam kevan thekji aphan, lapen nanglitum charli bom thangnak katipu kavepin pen, nanglitum kacharli along ansose kepaphrang thekji aphan, Arnam ahirjume padonang, lapen neli ahin pen ta Arnam ahirjume padonang pusi hirjume hanglo. Lapen nanglitum kacharli along sitame kaprek kaprek akesung along an sitame kesung kedeng kephan pavedetji aphan nanglitum aphan hirjume pajirlo. Lapen nanglitum akemang ason an pachunang pusi neli Arnam aphan hirjume hanglo. Lapen nanglitum kesung keduk along an sita, specially neli ke Langpher area along si hang thelo, Volongkom Aji neli Rukasen College pensi bisi koi chinilo. Rukasen College along a-student union ahin pen kedeng pon asai do-an along ta, un-an neli ahin pen cherap ketutupo. Lapen ke Karbi student kachingrum amei along an kaprek kaprek neli ke-un-an neli jakong dotik abang ke nanglitum aphan cherap kachetudun bomji pusi neli ahin pen pini nanglitum athengno lamchak kachipi tekanglo. Lasi neli ahin pen kaprek alam patin dang-olo, nanglitum aphan nangchoro tekanglo lahelo, nangchoro neli ning aklong nangchoro, nanglitum keklem kedam akam along mepik, asai mepik kedeng lo pusi neli ahin pen nanglitum aphan nangchorolo, nanglitum kevangji arnisi lason athak akengkam, lason kachingrum avarsai abang ansose kepang kepangtang ponji aphan, ansose nanglitum kachari ahin kepaphrang ponji aphan nanglitum aphan neli pen ningthe pensi neli lamthe la chington. Pini asma mai along ke, je itum laso college along ma pen itum topic isi chal nangji. Laso athak si bang dak sir atum nang nangthanji, laso itum emena emena nangkethik pi anghoi lo. Chingki nangji pu anuttin ta matha pen amena anghoi lo kachingki nangji aphansi neli pen choningri. Ilitum college along kevang mate school pen si nangkebor, school along kevang mate college along kevang pulote kopi aphansi kevang, komat ajoine si kevang? Laso abang ilitum kaike ta kematha nangji do. College along kevang pulote ilitum vang nangpo, porhi nangpo, thek nangpo, lake kali, thek nangpo, chun nangpo, jun nangpo lake. Kethekji aphansi kevanglo. Setame thek pen jongsi nangli monit keme man me pulote laso certificate ke ale ave pusi neli pudamji. Dak ke amarch o nangji aphansi ilitum nangkeporhi. Chokche lata, amarch kedo o chokche chokche. Nangli dak sonni ahormu pen pon nangji. Isi abang nangli kethek abang. Laso pen ketheklo nangli kepatu nangji kopilo. Akeme, keme, monit keme, kematji aphansi school college along ke ilitum vang nangji. Lasi ilitum Karbi a-student atum ahok lo kethek dolo, setame ilitum kethek nangji dolang. Lasi nangtum college along vanglo pulote nanglitum dak college along kevang nanglitum ke kaike ta kethek lapen monit keme keman aphansi klem nangji. Monit ke cholong kerengpo, klempo chopo lake kali. Kereng ke kaprek kaprek api atum ta chobom rengbomlo. Setame la kali, monit pulote ilitum ta pirthe along rat aphan, khei aphan, longri aphan kopi pilo keklem nangji. Hala abang ta ilitum non pensi charli pon nangpo pusi neli ahin pen pudam nangpo. Lasi apor abang ke minute 5, neli kaningje kangtung ke dolang, setame neli lamthe abang ta ningvelo, lasi neli student atum aphan choningri kangji abang ke lalo, nanglitum dak Bokolia, Bolong Komaji lo, College pen chenglo, JS Academy, ICOM, kaprek kaprek a-college dolang. Nanglitum hem pen vangsi college aphan nongme kevanji aphan, lapen nangli rong, nangli hem, dak nangli longri aphan nanglitum kaike ta akeme akam keklem aphan mate nongme keponji aphansi nanglitum college along ke vang nangji. Dak ke TikTok kabonai aphan ta vang nangne. Lam hinu ke aphan ta vang nangne. Lake college pulote lake isi ilitum pilo, ingthir kir asai ke mondir pusi ilitum matha lam nangji. Lasi neli padingvelo, lam abang ke neli puansi, kham pensi puansi neli pon cheklo. Rukasen College Karbi Students Union body patirpikon pen pini Volongkom Aji United Karbi Club laso auditorium hall along akimi lo kachari ariso ejang atum aphan so kedeng apot amei pini arni kebipon, laso amei charipon bom amei pho kehai. Pini labangso amei along kachophapon ilitum kachinghon-ai Langpher constituency MAC Sir Ramsing Hai, alangli chief guest saman peng pensi kevang. Pini labangso amei along chetong rapet Karbi akhei aphan dodepin sangsepin pen kachesong bom vangbom pen pini an Karbi aphan si monsam kachetok, lamdon kachetok along laso kedodun so asong pen kevang akehai Longki Bey akehai. Pini labangso amei along chetong rapet tokbang mate hirbang Hoya Sing Hanse sir akehai pen danglo. Dais along nelitum dorapet kedo-an kethe kedi lapente kedamtang Rukasen College along President Secretary kechotang abangphu bangphi pen danglo pini labangso amei along ahin ahin pen nangkachetongdun students atum labangso amei ardi nangkepidun, la akimi osomar atum laso kedeng apor amei along ardi nangkepidun atum aphan pen danglo pini laso amei along ansose ilitum pirthe along pachetak nang pu laso media person atum kadokave kedo-an lapen pini dak chetong rapet akaprek a-college pen sitame kevang student atum sitame do, kadokave atum aphansi neli kechengsi Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum aphan arni keme pu hoksi nanglitum nanglitum aphan neli ahin pen sitame laso amei along pen nanglitum aphan dengponlo, lapen Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame kaike jutje pin labangso kachesong akardom pen sitame lamthe chengponlo, kardom. Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum aphan kangthur nangji asai lahelo neli sai. Neli sai helo Karbi Lo Charli Ariso Ejang aphan kangthur nangji asai. Lasi Karbi akhei aman helo neli man, neli man helo Karbi aman pu neli mathasi laso amei. Pini ilitum langdam sina, Mohet Thenjong sitame abhag speaker atum pulo, ladak abangke penang an ke-ongdung ariso ejang atum, itum a-students atum abang discipline mate ka-maintain lapuson atum theklongledet. Lasi neli sitame choningri kangtung lahelo, non nelitum along banghini atum speaker si dolo, halatum aphan sitame kadokave tame ingsamjin pen arjudunji pusi neli choningri padiklo. Si lang tangte lang sina. Pini labangso amei along neli ethe the neli lake bang ariso ejang atum aphan neli ahin pen kopima kamatha, neli ahin pen alangtum aphan kopima abidi pikang nangji mane pu neli kamatha alam ethe the neli lale atum pen che-share kangsi neli sitame lam pejut ponpo. To lang sina, pini pirthe adang along, pirthe adang along ke accident pen kithi ke-ong nai adet ke India helo. India along pini itum langdamlo pulotangte ningkan isi to September achiklo an, halaso report ateng pulote ningkan isi along lakh ingkoi ra, o lakh isi ra suri ingkoi, lakh isi ra suri ingkoi amonit arnivang ta India along thi. O ningkanvang ta thi. Lapen arnivang kithi abangke bang pharo kethom ra phokep abat chot. Pi apotsi India along tangte laso accident pen monit atum thi ave? Neli jasemet pet la non kevang ni ariso ejang sojang atum aphansi arju kangtung lapen than kangtung. Pi apotsi thi varelo? Thi varelo alamthe ke sonni ave. Eson abangke kangri kangkrang pen motor keve. Eson abangke careless, kachelangle. Lasoni pensi pini abangke India along abangke world along ke highest accident pen kithilo. World record alongsi langdamlo pulote lahai lahai helo. Lake India along lapuson kithi nangvaret, la apot ke lasoni pensi thi nangvaret. Lapuson thotsi Karbi Anglong along ta education amotor chingthu varet. Education amotor chingkoi varet. Education amotor chingkoi varet kopilo pu neli kepudam abangke, ilitum osomar atum aningkanvang dak ke fail ong varet, helo education amotor chingkoi varet. Aningkanvang ta itum langdamlo pulotangte matric result le punoi, higher secondary result le punoi. Haladak abangke Karbi ariso ejang atum pass percentage abangke kom pipi. Kedamtang 2020 aningkan abangke matric result ke 53 point something vet. Ke-ongdung atum abang phlikep ra throksi, amonit atum pharo pen phlikep ra throksi abangke ke fail alongsi do. Halatum ta, hala mo pen neli kipu ason, motor kasolai atum le alaki atum motor solai lote chingkoi pu pipi ason thotsi, itum osomar atum ta la indiscipline, lapen la careless, lapen la lo kachelangle, mo pen neli kipu alam, laso aphuthak pusi itum osomar atum fail alam kipu, lam keme arju jada kipu. Lasi, ilitum osomar atum aphan kachini nangji ke lahelo, ilitum osomar atum lo porhi pamemedet, ilitum osomar atum apor ateng pen lo chelangledet, laso apotsi Karbi Anglong along education amotor chingthu varetlo, laso kachingthu varet apotsi pini abangke itum along pass percentage kom varetlo. Seta pini abangke kopai keme Covid pu ahormu nangklangdetlo, laso doctor pen abangke angton amotor, so mechanical abang, so mechanic abangke angton amotor pame-et amatsi dak Lucasen College along ta aphrang ke bang pharo phli a-students atum abangke dak admission enlonglo. Pini abangke neliphan report nangpilo, bang pharo krephoksi ke a-form jok-etlo sa, amat ladak ke admission nangkelongdun nangji. neli college along kevang ahut nanglitum pen kadokave neli chechak tekang. Nanglitum matha ri ma, admission pelonglap aphan ke council aphan le chingvai nangji punon, state aphan le chingvai nangji punon, neli nangcherapdunpo pu neli nangchechak kangvek, halaso ahut nanglitum ning dole ave. Laso ateng pensi ladak a-union body atum aphan chingvailo, chingvaisi education minister along nelitum damlo. Dam pensi dak choningri damsi Rukasen College along ke admission ajat lo, penang ma penang mane pilap nangji. Lasi education minister amena si nangchechak dolo. Ne jat apir abidi le klem seta admission le pechok pu pusi nangpudunveklo. Lake neli le kapinchat kali, hala nangkedunvek osomar atum aphan arjudetlo. Ladak union body atum si dolo. Lasi pini itum chinine abang ke lahelo. Pini abang ke kepass atum dopik amat, moning abang ke ako ave thudet pute lata helo. Lasi lo chelang pikpik nangji, lo porhipik nangji, apor ateng pen itum college le nangji, apor ateng pen itum lo chelang nangji, lalo pule itum paphrang dunpo. Lapen ilitum jongsi lo chelang le patai kaipo, lapusi klem tavre putangte, kopilo kemali chinilo, kechengsi isi khei aphan isi abemar nanglagipo. Laso abemar ke generation gap, pu isi abemar amen lo. Generation gap nangdokokpo, generation gap ke isi abemar. Laso abemar nanglagilo pulote, khei chingthurdetlo. Jirpo lapen jirpi atum. Ilitum langtha, Mohendro ilitum dak theklonglo ke, ke-ongdung osomar atum nangchepachinilo. Nangli pilo kemanpo, lo po, I want to become, want to ningjeje. I want to be engineer. My aim in life is to become, pu nangji, my aim in life is singer. Ladak pen lasi itum kechokche abang ke dodamlo, lake itum sincerity kekom apotlo. Itum angbong si non dak pen chepekeng nangpo, lake komane KSA president nangputang ton ale pu kali. Neli nangtum aphan, once neli ta student, nangtum ason neli ta kepove kemang. Lasi, nanglitum pini laso amei along pen ning chibi ponnon, hajar ason ta ilitum klem pame nangji, la generation gap koson lo kedokok ke, langnon. Ilitum matric pass detlo pulotangte kethom a-stream do. Sob ang la kethom angbong ke kemenei a-stream ke lake science lo. Second ke lake commerce lo, third ke lake arts lo, arts lo. Lapen science jongsi nangli charliji pulotangte nangli percentage bisa nangji. Nangli first division kepass atum ke nangli science bor-i longle, nangli kepass bor-i atum ke nangli commerce atum longle tahai. Seta first division an aphanta isi chance kedo abang ke arts alongsi kedo. Lasi pini bai itum kachinine ke lahelo. Itum ke non dak kedo-an aso atum abang ke nanglitum le jonghe le, I want to become an engineer pule nangli ta aim in life alam chipi seta avelo, evan chedok dulu. Nangli science kecharliji, nangli engineer kemanji, nangli doctor kemanji, lake chudetlo. Nangli ha kopine chartered accountant kemanji, nangli kopine accounts officer kemanji, hala ke nangli chudetlo. Nangli ke non isivet atovar lo. Isivet atovar abang ke nangli porhi pame, non pensi porhi pamelo, subject combination mepiklo. Nangli jongsi subject combination mepik pen porhi pame pulotangte, nanglitum IAS officer, IPS officer, APSC, lahai exam abang nangtum appear dun unji. La isivet atovar chot non ke, kemenei pulotangte, lapen, I want to become a teacher ta ho, I want to become a like this, something, something la belek alam. Seta nangli prestigious a job jongsi keklemji, prestigious a post along jongsi do-ik pulote, isivet atovar ke to become an IAS officer. Either you become an IAS officer or IPS officer or APS officer. La angbong jongsi nangli un-edetlo pulotangte, akaprek kethan kali. Because being an arts student, you cannot become a doctor. Doctor mandetlo. Lasi tovar kechingthim thailo. Anke non si itum padai bomlang, padai bomlang pulote, konat apirthe lo itum kele. Lahelo, neli kipu kangtung ke lahelo. Kadokave students atum sitame non kevangjilang. Pini penang nanglitum nangmena kaiketa nanglitum atovar ke lahelo isivet. Isivet ke lahelo, nanglitum ajirpo kemenei nangji ke lahelo, kitap helo kaita nangtum jirpo lo pule chimatha do. Lapen nanglitum jongsi kitap porhipiklo pulote, ladaksi knowledge ta longpo. Lasi, kejutsi neli isi alam jai kangsi kejut-ikpo, apor ta do-iklo, sa 20 minutes si neli target, sa neli 15 minutes apor pajutji aphan try lo. Last mate non kejutsi neli isi clarification pinang lahelo. Nangtum students atum sitame, mo head of house speaker atum pulo, ahok, social organization along nangtum cherapdunri. Social organization along ke kacherapdun kenangsot neli ke, seta political party along cherapdunri. La. Social organization cherapdun ke pulo, nangli jongsi social organization, nangli jongsi student organization along cherapdunde pulo tangte, lake social organization ke election kepathu aphan kali lake. Nangli social organization ke ma aphan atum pupo. Non itum, kopine itum jo ha, jutang aterang tangho, ha cultural tangho, kopine lahai itum cultural organization or social organization lahai status alongsi purilo. Student organization, nanglitum jongsi nelitum along nangchinidunde pu asonte, ladak college along problem pon neli pen connection long pen, longji pu he. Nanglitum pen nelitum connect dokok apotsi neli laso college along nanglutdunlo. Neli kete pini dak ba Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame nelitum pen dak pulo ke memorandum papidamlo dak atum aphan. Ilitum a CEM Tuliram Ronghang kehai aphan ta dak a union body atum aphansi neli toisi memorandum pidamlo, arjuno nangthanji. Council atum kacheraplo, nelitum mena kacheraplo, kadokave cherap pensi pini dak kosonsi kemarlo. Lasi social organization keklem ke nangklem nangji. Seta social organization keklem ma lo chelangle pin lapu arni bangta jarong chine chorma ili kita. Hala le social organization kali. Neli ta ningdo, lapen neli nang pin phan tang dak. Very clear. Neli ta ha class 4 arni tangte si neli ke KSA keklem tu 1994 arni ta, nangtum ning chingka. Ha West Karbi Anglong KSA birth anniversary Rongjangphong alongsi, haladaksi KSA birth anniversary kapati, haladak helo neli KSA tu ketun chenglo, halaso arni pen neli iri tunde pin, seta neli life along, ephong ta neli porikha fail pin. Komatlo chok, komatlo helo. Lake ili jongsi nangli social organization keklemde pin seta puri le puri le lele do atum ke. Lasi neli choningri kangtung ke lahelo. Nangli mo graduate en aphi pulote man human life ke short pi. Nang Karbi Anglong kar dak Karbi akhei pen asap sumet klem klem pulote elong sumet apor ve. Nangli graduate en aphi pulote nangli piso some en nangpo. Nangli ke hem chukuchi alam nangli rokpo. Laso aphi nangli Karbi akhei pen klem apor ve. La college charli moi hosi lo ta charli pin nai. Khei aphan ta klem nangji. Athe itum akhei ke no an ta rokji la. Itum akhei ke no ta bang arum si dolang kong la. Komane komane akhei atum sora bang a state kedotang kali. Lasi itum osomar atum ke kadokave ta laso kenangsot abang si neli kipu kangtung. Labang ke isivet neli pu kangtung lahelo social organization, student organization along nangtum cherapdun me. Seta direct political party along ke membership enu nangnela, nangtum ke lo kacharli atum. Athe neli pini daksi pudari, Karbi Lo Charli Asong KSA amen pen neli komantu deta election tu neli lake clear. Lapen neli lake badu a KSA asong, madu le pura madu student organization, student organization ke election ke tu thelo. Lasi ning thelo, kadokave aphan sitame apor cholo, lapen pini laso amei along nanglitum neliphan sitame laso neli ning alam nanglitum along laso nangpachi-share dunlong apot neli kadokave ladak Rukasen College along kacharibom akethe keding pen danglo. Ladak kacharibom a-students atum aphan sitame neli ning aklong pen ning kangsam akardom chipi tekanglo. Lapen kadokave aphan sitame neli pini labangso amei along lam kejai along laso apor nangpi apot, podium pen danglo kadokave akethe keding atum sitame neli suri suri akardom pajirsi neli lam thengtong tanglo. Kardom. Kecharlivek nangpo. Lo kecharli, lo helo, khei armo arbung pu, education ke khei armo arbung pusi kadokave akhei pi atum ta bang ipulo, lasi lo kecharlivek nangpo. Sitame lo kecharli abang non ke non ave ahut abang ke asap bo paprek pon nangpo. Kirla matha kirla pon bom nangji la kecharli angdeng anghoi kadokave anta education policy ta sorkar ta larbomlo, government ta. Lasi ilitum sitame la lo kecharli along hedi student ahut life ahut pen ta hedi la kosonsi ilitum kacharli kethek pen, thekdet pen, ilitum kosonsi itum akhei aphan, itum ove kimi atum aphan, goreng avarsai pon thekji ma, kosonsi ilitum latum aphan employment he. So employment oriented pensi ilitum education along ta padopon nangji. Education ke ta, la kait mata la government porhe tanglo apot government sakori longji, longji pu laso kadokave ta la 99% ilitum Karbi ove kimi atum ke lasi aning chethedam mati di, ne porhe tanglo apot ne government voreng avarsai aphan government along dampo, chohang dampo, lapu mati di. Seta pen la 99 pen ke 1 or 2% si employment along chari government pen ke possibility ke. Lasi 98, 97% ke lake pusi manghu mangram si detpo. Lasi ha kacharli ahut pensi kai mata laso kematha edo nangji, ne bang aphan sakori piji, voreng avarsai ne piji pu bangsi chematha pon nangji. Lasi ne lason lason si klemji. Thelo te ne industry klemji, thelo te ne scientifically agriculture laso asai si klemji pusitame he, lapen ason ason productivity, industry align, kadokave bepar bijon lahai align sitame ne klem.